Tavolo 3, Colli, Basini, arbitra Pupillo. Tavolo 3, Colli, Basini, arbitra Pupillo. Ben sta duro, sorelina. Sorelin che di nome e di fato. Ben sta duro, sorelina. Giulio è un bel cavalo. Una partita indecifrabile sta qui, guarda.